Tere tulemast, lugupeetud televaatajad. Oleme siis rammusarja hooajaga 2020 teie ees. Esimene võistus Tartumaal, Kambja vallas, Ülenurmes ja Põllumajandusmuuseumi areenil. Super koht ja kohale on tulnud viis tugevat nais, siis Kätlin Piirimäe, Marika Silm, Helena Veelma, Kaire Elias ja Viivi Järve. Ja mehed siis võistlust tules kuus tugevat vägilast täna. Taavi Toom, Kaido Kuusik, Jaanis Kruumins Lätist, Kevin Martihin, Karel Kaldvee ja Alar Lõhmus. Ja nagu siis võib öelda, traditsiooniks on saanud esimene võistlusala refi kantimine. Ja naised siis kohe ka võistlust tules Viivi Järve ja Kaire Elias. Nii, esimene oli lihtsalt vaja maha lükata ja siis alles läks kordused hakkab pihta. Ja 10 kordust naistel, kui eelmistel aastatel on see refi kantimine siin 6 kordust olnud, siis sellel aastal on siis korduste arv suurem 10 kordust, seega naised alustavad ka natuke tagasihoidlikumalt ja praegu siis suhteliselt võrdselt mõlemad võistlejad minemas. Aga mõlemad on kogenud võistlejad ja tegelikult ja teavad, mitu aastat juba sarjas kaasa teinud ja nii et, esimesed 5 kordust on väga võrdselt läks, aga nüüd on Kaire siis ühe kordusega ette läinud. No jah, et esimene võistluspaar teistel naistel muidugi hea jälle vaadata, et kuidas see tehnik on, et ega kõik teavad, see aasta pole kerge olnud ja eks nii mitmedki sportlased on pidanud treeningpausi tegema, kuid rammusporti võimalus ka teha natuke välitingimustes. Nii, aga see 10 kordust muudab asja päris kõvasti, kui Viivi esimesed 5 kordust pidas hästi tempole vastas, siis viimased kordused läks väga raskeks tal. No jah, ja kui naised on siin 30 sekundi ringi varasemalt seda refi kanti nüüd, siis esimene parim tulemus, mis praegu siis 55-29 Kaire Eliase poolt ja Viivis 1-14 natukene peale sajandike. Ja 1-15 oli kontrolli aeg, täpselt ma kontrolli aeg. Jõudis, aga no, praegu näeme siis 2019 aasta Eestimaa rammunaist ja Eviko rammunaist ja sarja võitjat. Kätlin Piirimäe siis Eestimaa rammunaine ja Marika Silm sarja üldvõitja. Ja praegu on Piirimäe siis üks kordusega juba ees. Ja kui tempo jätkub, siis tuleb kindlasti päeva parim tulemus. Jääbki see kordus sisse ettele. Ja tegelikult ja suurendab veel edumaad. Väga hästi läheb praegu Kätlinil ja Kätlinil võimu on ja aeg Kätlinil 32-41. Kindel liider, jah. Marika Silm teeb 38-87. Läheb teiseks hetkel, jah. Siit tulemuse. Nii on jäänud veel viimane paar, siis Helena Veelma ja teebki üksinda, jah. Helena teeb üksinda, aga Helena on siis debütant 2020 aastal esimest korda. Tuleb proovima ja siia Eviko rammusarja. Tegemist siis tegelikult erialalt jõudustjaga spordimõistes. No, nii, et on ta Eesti absoluutne meister jõudustis. Jah, nii et väga, väga tugev ja saavutanud ka rahvusvahelistel võistlustel, üliõpilaste meistrivõistlustel mitmeid uhkeid tiitleid. Aga on meil ennegi olnud jõudustjaid ja tein väga tulemusi, nii et siis Helena ka tuleb proovib ära, kuidas siis on see rammusport ja ütleme nii, et nii, praegu esimese korra kohta tuleb päris hea tulemus, et nii, 45-75, see viib ta praegu kolmandaks. Jah, et esimene võistlusala võiks öelda, et on korda läinud. Nii, alavõit siis läks Kätlin Piirimäele, Marika oli teine ja Helena siis kolmas. No nii, ja siis sellel hooajal on siis formaat natukene teine, et on naised mehed vaheldumisi. Ja praegu mehed kandivad ka refi. Ja mehed kandivad, ja meestel samamoodi refi kantimine, klassikaline 10 kordust ja esimene võistluspaar Kaido Kuusik ja Kaarel Kalve. Kui naised kantisid 130 refi, siis meestel on 330. Circa 300 kilogrammi igal juhul. No Kaido Kuusik on olnud väga hea refi kanti ja siin alati teinud ikkagi esikolmiku aegasid ja tihti peale ka selle ala võitnud, siis tema järgi saavad hakata teised mehed ka vaatama enda kohta, nii et igal juhul Kaido Kuusik on siit praegu teinud kõva avalduse ja 38-69, alla 40 sekundi aeg, igati tubli tulemus. Nii, ja siis Kaarel Kaldve veel võitlemas praegu siin refiga, kas saab alla minuti ära selle aja.
et 57.19 saab tulemuse kirja, aga ütleme selline alla 50 sekundi tulemus on juba päris korralik, võiks öelda siuke rahuldav ja alla 40 sekundi igal juhul üli tugev. Teises paar siis Taavi Toom ja Kevin Martihin, et siin möödunud aastal oli Taavi koos Kaidoga kõik paralleelselt koos tegid ja väga võrdselt alati tegid. Et... Ja Taavi ka, ja rehvi kantimine on väga heaks läinud ja praegu läheb Taavi väga heas tempos, nii et siin on praegu küsimus, et kas Taavi võtab siit kohe esimese ala võidu ära või praegu siiski... Praegu on juba, Taavi tuleb tagasi oma kordustega, et ta on 40 sekundi ajas ilusti. Jah, nii et praegu on täitsa võimalik siit võtta praegu ala võid kohe Taavil ära ja eks selle võistluse põhjal Taavi ja Kaido sellel esimesel etapil siin ülenormes on ka Nii. Nii-öelda kõige suuremad konkurentid ja... Aeg läks kinni 38.69. Täpselt sama tulemus sajandiku pealt. No nii, ütleme nii, et mehed on siis väga võrdses seisus. Ei, no ta vaatas ära, palju Kaido teeb, et siis ta teeb sama aja. Teeb täpselt sama aja. Nii, teen kolmas paar siis Läti mees Jaanis Kruumis, kes on ka vana käijab meil juba siin. Ja meil siis... Kevin Martihin ja Karel Kalve siis debütantide ja siis ülejäänud mehed on juba rohkem kogemusi omandanud. Nii, Alar Lõhmus on ka varasemalt käinud. On käinud, ta sai eelmine aasta vigastada. Oli biitsepsi vigastus, et on nüüd ilusti taastunud ja julgust on ja tahtmist on jälle rivis ja paneb ennast proovile. Ja Jaanis Kruumin siis ka see mees lätlane, kes üritab ilmselt saada enim võistlusi teinud lätlaseks Eestimaa pinnal, et igal juhul päris tihti ta siin kohal on ja teeb väga arvestatava tulemuse 42.03. Ja kaotab ainult Kaidole ja Taavile praegu. Ja kes siis jagavad, no rehvi kantimisest väga harva, kui läheb aeg sajandiku pealt jagamisele, aga täna siis on esimese võistlusala puhul juhtunud kohe selliselt ja kindlasti peavad siis mehed võtma põlved kõhualt välja. Nii, ja Alar sai ka oma rehv kanditud ja oli pöidalt püsti ja oli rahul. Jah, nii et esimene võist olla, nagu sa öeldud, läheb jagamisele, midagi pole teha. Jaanis Kruumis võtab kolmanda koha. Suundume edasi siis naiste ala juurde jälle. Ja selleks on siis kohvrite kandmine, saku kohvrid. Ja raskuseks on 50 kilogrammi käe otsas. Ja mis tähendab siis seda, et ühe käe otsas 50 kilogrammi. Nii et korrutame kahega ja 100 kilogrammi on vaja siis naistel nüüd selle 100 kiloga joosta. No oli nagu farmeri kõnd, aga nad jooksevad sellega, jah? Et praegu siis kohvrite puhul on jah see oluline moment, kus nüüd Viivi tegi selle pöörde ära ja nüüd on hästi kaadrist näha, kuidas need kohvrid lähevad risti ja tihti peale saab probleemiks just see, et kui liiga suure hooga minna, siis... Nii, kas näpp kannatab ära veel lõpuni? Jah, et hakkab väänama need kohvrid sealt käest ära. Ja veel üks pööre vaja teha. Ja on kokku vaja siis käia 3x15 meetrit, distants on 45 meetrit ette antud. Kaks pööret. Nii. Kolm sirget ja kaks pööret. Ja, et esimene võistleja tegi üksinda. Kuna on paaritu arv võistlejaid. Ja Viivi saab siis tulemuse kirja 37.68. Teistel jälle ette hea teada ja nüüd siis näeme, et kuidas Helena ja Kaire omavahelises duellis igal juhul väga võrdselt lähevad. Helena on natuke sees. Kairel sobiks, kui oleks distantsi peale see kohver. Kairel on sõrm on väga tugev ja suudaks hästi hoida. Et võibolla kiirust nii palju Kairel ei ole. Helena see vastu jälle muidugi jõudõstjana saame näha, et jõudõstja kindlasti koha peal on lihtsam teha neid sooritusi, aga praegu nüüd Helena ette läinud, tundub, et Helena on ka kiirust. Et see, ei ole päris selline... See pööre rikub seda ja, asja ära. Nii palju ära rütmi, et... Aga Helena teeb 33.09 tulemuse, Kaire 35.12. Nii et praegusel hetkel siis... No, peab Helena olla 30 tegema. Helena on juhtimas, jah, et siin ei ole mitte midagi tagasi hoida, nii Kätlin kui Marika peavad siis näitama, kuidas nende vorm kohvrite kandmises on ja kohtuniku vile on kõlanud ja no nii, praegu siin Kätlini roosad tossud ainult välguvad nii kiiresti, et ja Marika on umulikult ei taha suugi maha jääda. Nii, Kätlin jookseb ka risti kohvrite. Ai, kui risti oli niimoodi, et peaaegu komistab ise kohvrite otsa ja noh, Ai, on väga keeruline on Kätlini kindlasti neid kurve selliselt võtta või neid pöördeid. Aga tundub, et tema jaoks raskus on ikkagi nii kerge, et kui
kui ikkagi Marika siin sisuliselt oma keha kaalu peab ühe käe otsast kandma, siis Kätlin paneb ikka tulemuse võimsalt 25-81. No selge, päeva parim tulemus. Ja, aga Marika 30-84 on siis teine. No igal juhul kindel teine koht Marika siit. Nii, ala võit siis Kätlin, Marika teine ja Helena siis võttis kolmanda koha. Liigume edasi samade kohvrite juurde, aga pannakse raskust natuke juurde ja kui enne oli kokku, oli 100 kilo, siis nüüd on üks kohver, saab olema 120. Nii et ühe vägilase kaal peaks olema ikkagi korralikult üle 100 kilo, on ju, kui mehed siin 120, 130, 140 kilo on, siis oma keha kaal käe otsas ja 2 korda 120 kilogrammi, distants samamoodi 45 meetrit. Nii ja esimeses vahetuses siis Alar Lõhmus ja Kaarel Kaldvee. Ja hästi rahulikud alustavad ja neil on juba teada, et ja eks need on tegelikult taktikalises mõttes on see küsimus, et kui sul on sõrm tugev, siis sa võid iseenest minna rahulikumalt, aga kui sõrmi ei pea, siis tegelikult tuleks selle joosta kiiresti. Ja tegelikult reeglites siin keelatud ei olnud maha panna ka vahepeal, et täitsa võib ka pöörde peal maha panna. No nii, praegu siis Alar Lõhmus ka teeb seda, et puhkab, aga no aeg jookseb ja muidugi Kaarel paneb kohe järgi. Ma olen ka korraks vaatas, et, et ei taha mööda minna, ootan ära, et lähme ikka koos. Et on viisakas ja solidaarne ja sportlane. Aga liiga kaua ei saa oodata. Liiga kaua ei saa oodata ja tegelikult on see, et nüüd kui see tahaks kiiresti joostega, siis jalg peab ju välja kadma selle. Et kui me paneme ikkagi niimoodi, et 240 kilogrammi on maast üles asetud, ega siis väga pikka sammu ka teha ei saa. Et 240 kilogrammi kätte otsas ja omakorda jalal on ja seljal on päris suur pinge. Nii et praegu on muidugi see, et näha on, et võistlejatel saab takistuseks pigem see, et haare ei pea. Sõrm ei pea, jah. Et tuleks mehed tuleb hakata siis ma ei tea, mida tassima, rippuma kuskil kangi otsas, et sõrme tugevamaks saada või siis kanda neid. Rammumeeste seas üks hea harjutus on, et võtta kettad, kangi kettad, 25-sed, 50-kilosed kettad ja neid kanda, et saada see sõrm tugevamaks. Noh, kõige parem oleks kohvrit kõike kanda. Jah, kõige lihtsam muidugi kohvrite kandmine. Nii, teine paar siis Kevin Martihin. Ja Jaanis Kruumis. Jaanis Kruumis. Esimene vahetus siis aja siis ei mahtunudki, jah? Ei mahtunud, jah. Et ja läksid mõõtmisele. Siis läheb kirja distants. Aga jah, läksin siin väga detailidesse oma soovitustega, aga loomulikult väga õige märkus, et lihtsalt kanna kohvreid ja ka sõrm saab tugevamaks. No nii, Saku kohvritega mehed on siin võitlemas. Kevin läkski nii risti omadega, et pidi korraks maha panema. Jaanis Kruumis juba kovenum võistleja, võtab ettevaatlikumad neid pöörde kohti. Kevinil on muidugi jalad ka nii jämedad, et tal kohe need kohvrid käivad vastu jalgu, et tal on keeruline kõndida nendega. Aga kannatab hästi vähemalt ja võitleb. Et see on peamine, et tuleks ikkagi lõpuni välja võidelda ja kui saad siit täna juba ajakirja, on ka juba päris hea tulemus. Kui aega ei saa, siis peaks meelde jätma, mis distantsimehed kõndisid sentimeetrites, et siis vähemalt see üle käia, sest iga punkt on ju tähtis. Ja lihtsalt tulen siin kohal, ütlen, et huvitav ala, kus tegelikult on need, kellel on peenikesed jalad, kõnnivad kohvritega väga hästi. No ja tugev sõrm, et see sõrm ära kannatab. Aga ma ütlen just see, et jalad segavad, kus on suured tugevad jalad, mis peaks nagu hea olema kandmisel, aga kohvrite puhul nad hakkavad segama. Hakkad segama, jah. Et, ja ta ei saa jalad laiali käia. Samas võib olla kükk väga võimas on ju. Kindlasti Kevin kükib, ta on ju klassikaline tõstja ja põhitema treening ongi üks kükkimine. No et selles ka jalg tugev all, et no nii. Nüüd saame siis näha, et Kaido ja Taavi, et mehed, kes siis esimesel alal on võrdsed, et ei suutnud välja segitada, kumb siis kõvem mees oli. Nad on ka keha tüübilt hästi võrdselt, nii pikkuselt kui laiuselt. Et nüüd saame näha siis, et ütleme nii, et äkki peenemad jalad siin loevad, et sinu jutu jätkuks. No aga kas ma ütlesin valesti? No, Taavil on peenemad jalad natukene võrreldes Kaidoga. Aga nii, Taavi igal juhul on kas ka näpp peab? Teab seda, et Jaanis Kruumis on liider, 1-0-1 oli aeg. Alla minuti käid on siit igal juhul teisiku punkti kohad olemas, aga no loomulikult Taavi sellega ei lepi. Et Taavil on isegi rihma peal kirjas Taavi Toom. Kui veel keegi ei tea, siis saab teada, kes on Taavi Toom. No nii, igal juhul Taavi on praegu ees ja kas hoiab tempot. Hoiab hästi ja nüüd oligi see koht, et tahtsin küsida, et kas Kaido peab lõpuni vastu, et Kaido see sõrm on natukene probleemiks olnud, et praegu on paremaks läinud ja 120 korraks pani läks maha raskeks.
no ütleme nii, et minimaalne on kindlasti praegu siit see, et no Taavi veel ergutab, et Kaido kanna üle joone ära, mis sa enam ootad, et kõige kehvem on panna enne finissid maha. Et teise koha punktid on ikkagi minimaalne eesmärk kindlasti ja selle Kaido siit ära ka täidab ja saab oma teise koha punktid kätte. Ja kogu võistlus läks praegu juhtima Taavi. Nii tuleme tagasi naiste juurde. Ja naistel on siis palgi tõstmine. Kuna on metallist palk. On nagu palk. Ja raskus on 45 kilo. 45 kilogrammi ja... Ja vaja korduste peale, sirgetele kätele saab. Nii. Ja naistel oleme rääkinud ka eelmistel aastatel, et kui tuli siis esimest korda palk naiste võistluskavva, siis 40 kilogrammi oli ja tehti neid kordusi 40 kiloga, jõuti sinna parimat 5-6 kordust ja kaks kordust oli ka päris hea tulemus, siis täna tühja palgiga 10 kordust ei ole enam vähemalt juba 4-5 naisel probleem ja on pandud seda kaalu usinast juurde ja 45 kilogrammi on saanud juba standardiks, võiks öelda. See on jah, esimesel etapil juba. Et muidu on niimoodi, et tiitlivõistlusel Eesti tugevam naise võistlusel oleks. Suurem raskus, et hooaja alguses ikka natukene kergem raskus, aga praegu olemata sellest, et tegelikult on olnud treening paus ja paljud jõusaalid on suletud olnud siis sellegi poolest 45 kilogrammi ja Viivi teeb siit 4 kordust. Nii, Kaire jaoks siis see võistlusala siin Kaire Elias, kes siis televaat paremal pool oli, on natukene, võiks öelda, nagu kirstunael ja ei ole just trumpala, siis Helena jõudustjana tundub, et... Helena surub lamades jõudustmis võistlusel. Aga see püstisurumine on hoopis teine, siis võiks tegelikult olla klassika tõstimise eelis. Jah. Aga Helena näitab, et tegelikult... Kätes jõud on, jah. Ütleme nii, et kahe esimese alaga on näitanud Helena veel ma väga mitmekülgse sportlasena ennast, et igal juhul ei saaks öelda, et see rammusport oleks talle kuidagi raske, et pigem vastu pidi, et väga, väga dünaamiline ja hästi liigub ja siit... Ma arvan, et see tuleb talle ka jõudestmises kasuks see mitmekülgsus. No absoluutselt, et oleme näinud ennegi jõudestjaid ja klassikatõstjad käinud rammuspordis kaasa löömas ja teevad ka pärast jätkuvalt häid tulemusi. Nii, Kairel juba tehnika lagunes. Ja Kaire siis on väsimus ja... võitlemas, et vähemalt nulli peal ei ole, see on positiivne. Kairel on kaks kirjas või? Ja Helena siis... No Helena ei suudagi palju... lugeda, kui järjest teeb. Jah, et terve selle kontrollaja teeb ta täis nüüd kordus. Kindlasti üritab võtta siit maksimumi ja teha võimalikult palju kordusi, sest tegelikult on ju kaks tugevat naist veel tulemas. Nii, 9 kordust. Väga hea tulemus. Väga hea tulemus, et isenest on juba see, et tegelikult ega see tempo hakkab lugema, et kui sa seal 10 kordust pead juba sirka tegema või rohkem, siis pead põhimõtteliselt olema pidevalt kontaktis palgiga ja pidevalt tõstma, et ega ütleme öelda hingamis pausi ei jäägi. Sest nüüd ütleme, kui Helena tegi 9, see tähendab seda, et Kätlin ja Marika peavad ilma pausita tegema järjest ja tempot hoidma, et seda tulemust üle teha, sest 10 on juba jah selline kordus, et seal on täpselt 2 sekundit üles, alla ka 2 ja kogu lugu. Võib tunduda, et tegi ainult 2 korda rohkem, aga kui sa jagad ära, nüüd siis saab seda, et kas sul ühe tõste jaoks läheb seal 4-5 sekundit või läheb 2-3 sekundit. Et tegelikult on see ju praksid peagu oluliselt kiirem tempo ja lõpus hakkab see väsimus ka pea tulema ja praegu on näha, et ega mõlemad naised ei jäta ühtegi puhke pausi, vaid on pidevalt töös. Nii, Marikal on küll praegu rütm selline, ei näe küll, et oleks nagu väsimuse märke. Ja... Aga Kätlinil nagu jääb mingi hetk nagu palk seisma. 9 kordust on tulemus ette teada. Ja ongi juba, teeb väikse pausi. Väikse pausi tegi. Ja sinna võibki üks kordus minna. No nii, nüüd praegu siis Kätlin, kui ennem sirgjalaga tõukas nüüd korraks istus ka alla, et tegelikult ju kuulitõukajad, mis on Kätlini põhiala ja teeb väga edukalt seda spordiala, siis see rinnale võtmine ja sellise tõukamine on... Nii, aga näete, jälle puhkas ja Marika tegi praegu ühe korduse lisaks. Nüüd tegi ilusas kungi Kätlin ka, et üksest kordust Kätlini kirjas Kätlin rohkem ei tee ja praegu siit siis Marika igal juhul on väga tegi rahul. Tegi ühe korra rohkem. On väga rahul, loomulikult peabki olema, et kõige kergem naine ja tegi kõige rohkem kordusi paliga.
12 kordust. Enda raskuse palgiga. Peaaegu. Ja võtab siit ala võidu. Ja Helena kolmas koht. Nii, ja meestel on palk vähe suurem ja ka läbimõõdud suurem ja meeste palgi raskus on siis pandud maksimum raskuse peale esimesel etapil kohe, et ei ole kindlalt raskust, vaid minnakse tõstma maksimum raskust. Ja ühekordselt tõstad ja kes kaugemale jõua. Algraskus siis oli 90 kilo. Ja on siuke soojendus. Jah, see probleemi ei valmista. Ja kindla peale ära. Nii, lõhmus tegi kahese kordus. Et kindel oleks. Jah, et ei olnud fikseerimist kohtunik, ei olnud rahul. Ütles, et noh, ei ole probleemi, teeme teise ka. Eks selle palgi tõstmisega ole jah selline, et mehed tõstavad selle suure raskuse sinna rinna peale ja see hakkab apniku kinni suruma ja see üritab ruttu selle üles ära saada ja tahaks ka kiiresti ruttu alla lasta selle suure raskuse. Aga kui ei ole sellest korrektset fikseerimist ja sa ei kuule seda ära, viskad selle palgi maha ja siis tegelikult kui kohtunik ära loe, pead tegema täis soorituse uuesti ja kui praegu siin minnakse järjest tõstetakse neid kordusi. No reeglid olid ikkagi niimoodi, et kohtunik ütleb alla ja kui sa seda ära ei oota, siis ise tegevus ei ole lubatud. Ja siis tegelikult tahan jõuda jutuga sinna, et võistleja tegelikult praegu on see esimene algraskus, aga kui on juba suurem raskus ja teed selle tühja tõste, et ehk siis sa tõstad ülesse küll, aga ära ei oota seda kohtuniku käskust alla. Seejärel pead tegema uue tõste, tohutu energia, mis sinna läheb. Nii, Jaanis siis alustab 110-ga kindel katse kirjas. Jah, 90 kilo pealt on mehed edasi liiknud ja on jõutud siis juba 110 kilo peale. Jaanis Krumins siis on jäänud siia võistlustulle ja Kaido Kuusik näitab tehnikat, kuidas rullitakse üles. Kuidas jah, ütleme, võiks öelda peaaegu nagu palgi revimine, et ei ole mingit ja Taavi muiga paiksetud. Väike sükke sest, et kui energiat on ja võim on, siis võib sellist tehnikat kasutada. Mõnevõrra optimaalsem muidugi on see, et võtad rinnale ja siis sealt tõukad jalaga selle raskuse, kasutad nii-öelda jala energiat rohkem, aga no, Taavi pidi ka kaasa minema, siis aga ka kehvem välja näha. Jah, aga kõigil ei sobi see, et selle mõttes, et mõni mees kasutab selle revimistehnika, teeb 2-3 korrust ära ja kui on korruste peale tegemine rohkem jõuagi. Teine mees võtab rinnale ja tõukab ilusti, kasutab ära jalajõu ja lõpuks teeb kokku rohkem kordusi. Aga iga mees ise teab. Kaarel 120 peal on, ei saa kuidagi rinnal hoituda. No nii, see on tasakaaluprobleem. Ei püsi kang rinnal ja ei saa jalaga tõugata. Jah, et tegelikult Kaarel siis surumine on ääretult tugev. Et seda siin oli näha eelmistest katsetest juba. Oot, siukesel mehel olekski nagu seda rullimist tegema, siis saaks suruda rahulik. Ka kõlad on vist kinni, ei saa ka üleval fikseeritud. Ja tegelikult ju palk liikus väga kergelt rinnavalt üles, kui sa ei saa õige nuru kätte. Üleval, aga fikseerimist ei olnud, silda jääb. Ja jälle, et keha jääb sinna väga taha asendisse, nii et kohtunikud ikkagi on suhteliselt ranged siin ka, et ei ole väga palju mängumaad, et tuleb teha korrektselt. Nii, 135 kilogrammi, Kaido, ja nüüd oli spungiga tegemist ilusti, nüüd enam ei rebinud selliselt, võttis ilusti rinnale, tegi korraliku tõuke, ma arvan, et istus alla ilusti ja tehniliselt. Kõik on õige, aga kas on mõistlik üldse väikse raskusel teha sellist rullimist, kui sa suurema raskusega seda ei tee? No, jah. See on iga mehe enda asi. Iga mehe asi, meie oleme siin targutame täna ja kommenteerime. Jah, aga mõistlik on teha ka soojendusraskused sellised, nagu sa äkki sa saad jõuda, on ju. Äkki sa saad jõuda natukene, sest tegelikult selline rebimine, see on plahvatus, korraga paned hästi palju energiat sinna sellesse tõstesse ja kui on vaja teha mitmeid tõsted, siis võibolla oleks mõistlik natuke jõudu säästa. Ta pigem on siuke, kus on vaja kordusi teha, on ta nagu mõistlik, aga kui on maksil ei ole ta üldse nagu efektiivne. Et kui on vaja teha palju kordusi, läks selle õnge, et kui tegi ka väikse raskusega selle rullimise ja nüüd suure raskusega ei olnud tõuget enam. Ja et nagu naiste puhul enne just rääksime, et kui on vaja teha 8 või 10 korrust, et kuidas ma aega võidaks, siis üks võimalus aega võita on just see samas rullimise tehnika kasutamine. Et see on nagu seal nagu muutub kindlasti oluliseks. No nii. Jaanis ilusti tõukab ja parem käsi läheb ja vasak ei tule üldse järgi. No kõige raskem mees tänase võistluspäeval siin Ülenurma areenil, et tähelepanelik televaatajal märkas ka, et igal juhul mees siin trampis vastu maad, et ei tea, kas üritas lüüa, jälle näha see hetk, kus mees üritab lüüa betooni sisse mõrad. Jalgu maas.
et äkki aitab kaasa. Igal juhul oli Jaanisel fännklubi oli ka kaasas, aga ei, sinna läks väga palju energiat. Sa oled kolm korda juba rinnale võtnud, jah, et see on mõistlikum pigem teha ühe katse peale, kas tuleb või ei tule. No lõputult jõudu ei ole, jah, et see on ka selge, et kuna raskus on suur, siis ega palju kordusi seda teha ei suuda, et tuleks keskenduda ühele ja korrektsele tõstele. Nii, et Jaanisele jäi kirja 135, et kui Kaidu selle üles saab, siis on selle ala võitnud. Jah. Ja Taavi Toom siis ei saa 30 peale. Nii, see oli palju veenvam katse. Ja see katse, see läks palju ilusamini. Nii et ütleme, selle tõste järgi võiks öelda, et Kaidul võiks cirka 10 vähemalt olla siin veel sees. Et... Noh, ma arvan, et kui ta väiksema raskusega ei poosetaks nii palju, siis oleks nagu teeninga parem. Suudaks rohkem tõugata. Ei, nii, ala võit Kaido Kuusik. 140 kilo ja... 140 kilos, Jaanis 135 ja Taavi siis 130 kilo. Järgmised mehed ülejäänud jäid 110 kilo peale. No mulle ikka lootsin, et ma võtan selle võidu ära. Et, no, jah, Taavist ma ilmselt teadsin, et ma olen parem, aga Jaanis oli selline kahtne. Tundub nagu vähe kõvasti suuremaks läinud vahepeal ja jõudu juurde saanud. Ja, aga noh, see sõttes minu õndema õnnetus, mina võitsin ära. Okei, okay, aga natuke siin spekuleerida, et Balt läks hästi, et kui palju oleks võimu sees on näiteks, et ise niimoodi öelis, et kui kaugel... Ma arvan, et 150 oleks vast ära tulnud. Et, trennis seda niimoodi tehtud sai alla sooja kõvasti tehtud, et nagu oleks nagu võistluseelne nii-öelda väsimus sees ja 150 tuli palk ära. Et ma arvan, et oleks raadiks võistled, siis ma arvan, et ma oleks sinna 50 kanti kindlasti läinud. Saadik ise tahtis 60, aga noh, ma oleks juba 50 päris rahul. Aga 50 oleks isiklik rekord kandud? Kordus. Kordus. Isikliku rekordi kordus, jah. Aga noh, võistlustel on 45. Ja oleme siis jätkama siin naistega ja Kaido siis mainis ära ka Mikkel Raadiku nime, et mees, kes on selle Eviku sarja võitnud ja ka Eestimaa ramumehe tiitli võitnud, sai kohe soojendusel trauma ja kahjuks pidi siis seda võistlust pealt vaatama. Eks saame näha, kuidas ta hooaja jooksul saab välja tulla. Aga praegu siis Viivi alustab naistele liivakotijooks. Ja esimene kott oli siis 40 kilo. Ja teine 60 kilo. Ja 60 kilo. Nii et ikkagi selline korralik kaal juba, et 60 kilogrammi ei ole suugi kerge. Ja nagu kott näha, on ka selline vedel või? Et ei ole kuskilt väga annab nagu järgi. Et on pandud küll mitmed kotid sinna sisse ja sinna see raskus, aga eks ta natukene selline ühe poolt, nagu sa ütlesid, lödi või vedel on ja see teeb natukene seda raskemaks seda haaramist ja vajub seal süles laiali, nii et igal juhul tuli selle tühjalt ka veel tagasi joosta, nii et joone jooksu moodi ala. Jah, natuke raske on see joone jooks, aga... aga joone jooksu lõpead kaasa võtma siis 46 kilose koti. No nii, saame näha, kellel on kiiremad jalad. Väga hästi võrdselt. Ja Helena kontrollis, et Kaire on veel järel. Kaire võtab ka siin rahulikult. No nii, eks see 40 on selline väike soojendus, eks siis õttub palju, kui hästi kätte saab. Ja Helena sai hästi kätte ja jooksed saab ette maailma. No nii, no siin on natuke võistluskogemust, ütleme niimoodi, maksis kätte ja läheb Kaire mööda. Tagasi vaja joosta. Ai, kurja, siin läks praegu Helenalle vajalikud sekundid läksid ja siin inimesed võistlus kogemus praegu maksis. Tahe oli jälle suurem. Jah, ei saa öelda, et oli ebaõnn, see oli oma viga oli see. Aga ütleme nii, et eks ilmselt Helena võtab siit ka midagi kaasa järgmiseks korraks, mida õppida. Nii. Ja Kaire siis sai 30,91 aja ja no praegu sai... Kätlin kiiremini selle kotti sülle. Lihtsalt võtid otsast kinni selle kotti. Ei pannud kisi käsi alle. Mõlemad on väga kiired. Aga mõlemad on... Ja nüüd on määram ikkagi raskem kott. No täpselt. Ja oli, kes saab paremini kotti sülle ja ei libisenud maha. Ja no nii, Maarika on väga kiire ka ja näha on, et... Variant ei olnud, et Kätlin võtad siit. Kindlalt teise koha. 23.72 Maarika tulemus ja siis Kätlini tulemus 27.44.
siin on korduses näha ka veel väga hästi, kuidas esimese korraga kohe sai kätte ja Kätlin libises see kott ära ei olnud korralikult no, haaratud. Ega ka nüüd Marikal väga hästi see kott käes ei olnud, aga suutis ära hoida. Näpud kannatas ja tahtmist oli. No nii, Marika võtab siit järjekordse ala võidu. Ja Kätlin teine ja Kaire kolmas koht. No loomulikult on siin näha ka... Ei ole ainult tegemist siis rammuvõistlusega, vaid juba traditsiooniks saanud mõnus jaanipäeva üritus toimumas on seal Ülenurmel Kambja vallas Põllumajandusmuuseumis ja sel aastal on rammumehed lastud ja rammunaised lastud siis areenile lausa. Ja oli igati mõnusa meeluga üritus ka. Aga praegu siis? Meeste kott on siis väiksem on 90 ja teine kott on 110 siis. No, ikkagi sõike korraliku mehe kaal. Ja, et esimene kott on täpselt soojendus ja määravaks saab, kuidas siis teine kott kätte saab. Teine kott on täpselt sama suur, aga tihedamalt täis topitud. No nii, ja tundub vaadates sinna kotile peale, et vist väga palju rohkem sinna ei mahu ka. Igal juhul on see sõlm sinna üles peale tõmmatud ja Kaarel oli praegu päris kiire, 34.50. Nii, suutis lõpuni ära käia ja täpselt, kui lähed, lased käest lahti, pead selle uue tõste tegema, uuesti sülle saama, sinna saeg läheb. No, 47.59. Täna siis tulemus selline. Midagi teha ei ole. No, midagi teha ei ole. Et igal juhul naistelt oli õppida, et kui... Ei saa teist kotti kiiresti kätte ja kui peaks kott maha kukkuma, siis tõenäoliselt ei saa tulla sealt head resultaati. Pigem kaota sekund no startis, võtta kott ilusti kätte. No nii, ja kohe Kevin komistas esimesel sammul. Ja nüüd on ilusti käes. Aga jälle, kohe näha, teine mees on läinud juba 10 meetrit eespool, et keeruline kohe järgi saada, kuna see on suhteliselt kiire ala ja tuleb kiiresti liikuda, siis tegelikult iga väiksem eksimus maksab päris varmilt kätte siin. Ja Jaanist ongi juba siit raske püüda. Jaanis on juba finishis. Jaanis on finishis ja nüüd praegu siis lisaks jäi korraks veel mõtlema siin. Kevin ilmselt oli mõtetes juba natukene mõtles selle starti peale, et ebaõnnestus seal. Aga siis Kevin aeg 42.78, Jaanis Krumins 33.50. Ja siis liidrite paar, Kaido Kuusik, Taavi Toom. Mehed siis vaatavad ilusti kotid üle, panevad niimoodi õige nurga alla. Näha on, et väike erinevus on. Kui Taavil on päris püsti, siis Kaidul natukene väikse nurga all. Et võibolla ei pea seda lisaliigutust nii palju tegema. Taavi sai küll kotti hästi kätte. No nii, ütleme, sellise taktika puhul on siis selline asi, et see kotti üles tõstmine võtab pisut rohkem aega, aga liikuda on kiirem. Kuidas nüüd selle 110 kilosega? Igal juhul seal oli... võtta, paneb aja sinna, raiskab ära selle aja ja liigub kiiremini. Nii. Ja tagasi ka veel. Ja tundub, et see taktika praegu toob Taavile siit küll alavõidu. 26.94 ja paar sekundit jäi maha 28.25. Nii et selline väike risk praegu siis Taavi puhul õigustas ära või siis teadlik taktika valine valik. Ja Taavi Toom siit siis alavõidu võtab ja nagu näha siis praegu siit on ka väga head kaadrid uhkele areenile. No nii, aga siis kui 2019 aastal siis tehti tavalise kangiga ja tehti, oli 80 kilogrammi raskus, siis see aasta on 85 kilogrammi kohe esimesel etapil. Apollon kang ja Helena Veelma jõudõstja lemmik alaraudselt ja siin kindlasti Helena tagasi midagi ei hoia. Ja nüüd saame näha siis kui palju kordusi võiks ühel jõudõstjal sees olla, kuigi jõudõstja võiks teha ju pigem maksimumkordusi, et äkki kordusi pikalt ei kesta, maks raskus. Kui sul on maks hästi suur, siis on sinu jaoks see korduste tegemine ka ei tohiks probleemi teha. Ja ei tohiks, aga kõigile ei sobi. Saame teada, kuidas praegu igal juhul Viivi tegi 15 kordust. Nii et kui me võtame treening saalis siukse tavalise treening kava, siis 15 kordust on pigem ikkagi pikk seeri, on ju. Ma arvan, et keegi ei tee 15 kordust tennis jõutõmbeid. No, et 15 kordust on pikk seeria. See on
10 on maksimum. No jah, tegelikult tehakse ju 2-4 ja 6-8 ja üle 10 väga palju ikka reegna ei minda. Võibolla kui alustatakse alles ja tehakse ükkest nagu põhja natukene, et mõned proovivad, aga üldiselt reeglina seda ei tehta ja 15 kordus tegi Viivi ette, nii et mis ma tahan öelda on see, et see on päris piinarikas protsessi, ütleme. Jah, pärast sellist seeriat, mis seal jalgades on, seda piimhapet nii täis, et... Ja ütleme nii, et me ei tea palju siin seda Helena neid kordusi teinud on, et igal juhul raske on siin telepildi järgi lugeda seda. No, läks ammu segamini juba. Ja läks ammu segamini. No nii, ise on ta rahul, oma jalgade peal kõnnib ära. Aga on näha, et jalg on natukene tõntsal. Ja Helena teeb 31 kordust, Kaire teeb 20 kordust, nii et 31 kordust. No minge, ütleme nii televaatajad, et minge proovige, võtke üks korralik raskus, ärge võtke isegi väga suurt esialgu ja minge tehke 30 kordust. Vaadake, ärge üldse võtke raskus, tehke 30 kükki, vaadake, mis on. Ja võt, ja mida teha raskusega aini. Nii et, ja 85 kilogrammi. Et ükski naine täna siin võistusel nii raske ei ole ja ütleme, et noh, tavaliselt naiste vanusest ja kehakalust ei räägita, aga me teame, et näiteks Marika kehakaal on seal kuski 54-55 kilogrammi või isegi natuke mõnikord tuleb kergem, äkki 53. Nii et igal juhul 85 kilogrammi, 30 kilogrammi üle oma kehakaalu. Et noh, 100 kilone mees, 130 kilogrammi, mine tee 30 korda, vaata, mis tunne on. Väike challenge teile. Aga kui praegu vaatan Marika seda tempot, siis läheb täitsa Helena tempos. Jah, võiks öelda, et nüüd saame näha, et kehad on, pikkus on küll sama suhteliselt võibolla, no ütleme, ei oska öelda praegu, kui palju nüüd, kes pikem on, et pigem Marika, ma pakun, et on lühem Helenast, aga kehakaalu vahe kindlasti on. Ja Kätlin on pikk, on kõige pikem võistleja. Kätlin on kõige pikem, jah. Tee pikkus on kõige suurem ja seljaasend ei ole ka praegu üldse mugav, ta ei tunne ennast üldse hästi seal sügavast tõmbest. Ja teekond on kõige pikem. Et selles mõttes Marika ja Helena väike eelis on ja praegu, ütleme nii-öelda, visuaalselt vaadates saab öelda, et Kätlin natukene on raskusi selles alas. Et, no, tempo on hoopis teine, jah. Jah, et liidritempot võiks öelda, et siis Marika ja Helena on teinud liidritempo. Ja Kätlin selles tempos kaasa ei püsinud ja... Marika teeb täpselt samad kordused, mis Helena. 31 kordust, nii et kaks väga-väga tugevat naist sellel alal. Uskumatu tulemus, 31 kordust ja Kätlin võtab... Kolmanda koha, 26 väga kindlalt, kordust. Väga kindlalt, kolmas koht, jah, 26 kordust. Ja vahepeal on siis... Põllumajandusmuuseumi rahva poolt lõke süüdatud ja kuna selle aastal siis kõik teavad, pole mingi uudis, et paljud sündmused üritused lükkati edasi ja juuli alguses siis üritus toimus ja Seto Jaanitule nime all siis osaliselt. Et ja naistel jõudume tehtud, mehed jõudnud siis ka oma sooritusega jõudõmbe juurde ja 210 kilogrammi kangil. Või siis Apollonil. Apollonil. Noh, ütleme nii, et kettaid polegi vaja juurde vanna, korralikud traktori veljed koos rehvidega, mis siis Baltari ettevõtte poolt antud meestele tõstmiseks, et väga sportlik ettevõtte ja mehed ütlesid, et kui leiate midagi siit, mida tõsta, anname teile ja las mehed tõstavad. Nii on toodud siis siia korralikud traktori väljad koos rehvidega 210 kilogrammi raskust ja mehed müttavad. No 210 kilogrammi on päris suur raskus, et kui see maast üles tõsta ja iga mees ikkagi no. Naljad seda ei tee, et peab olema ikkagi hea taseme sportlane, kes 200 kilogrammile tuul alla teeb. Jah, jõuame jälle sinna, et üks kord tõsta või mitu korda tõsta. ja olge nüüd ausad, et ega tegelikult on ju päris mitu ala enne ette ka tehtud. Et see ei ole ju ainult see sooritus, et ma lähen trenni, teen soojenduse ja vaatan, kuidas täna jõudame välja tuleb, vaid tegelikult on siin mitmeid suuri raskusi eelnevalt tõstetud ja praegu siis Alar Lõhmus ja Kaarel Kalbe. Alar Lõhmus teeb sellise tulemuse nagu 20 kordust.
Ütleme nii, et selles alas praegu ja et korralik väljakutse teistele meestele ei ole midagi öelda ja Kaarel teeb 16 kordust. Et 210 kiloga 20 kordust seda. See, ütleme nii, et võtab natuke isegi Kuidas tõstmises arutatakse tonnaas, et tonnides selle, et selle ümber? Noh, et 20... 4 tonni. Üle 4 tonni, et 24 tonni. Et vagunid laadima. Uskumatu, et nii see tonnaas tuleb, on ju. Jah. No nii, ega siis ütleme teistel meestel midagi teha ei ole, et nagu palgi tõstmises siis ka jõudumbes, kui kordus on ette teada, siis tegelikult, noh, kui sa oled võrdne, et väike võibolla eelis on, et sa üritad seda tempot nüüd jätkalt kuidagi sättida, et ma üritan vähemalt selle korduse üle rohkem teha. Aga kui on selline number ees. aga olgem ausad, et kui ma teada saan enne starti, et 20 kiloga on tehtud 20 kordust, et ma ei tea, kas seda pole mis kergemaks, pigem vist mitte. Et... Pigem isegi võtab moti maha ja ta loobus varem. Lasta siis jääb. Lasta siis jääb. Et... Säästan järgmise võistluse jaoks võibolla ennast on ju, aga praegu on Kevin ja Jaanis. Kevin ei jäta niimoodi. No ma usun, et mehed ikkagi võitlevad ja midagi kergelt ära ei kingi ja asja on ka selles ju, et tegelikult olid ju 6. ja 5. koha mehed Kaarel ja Alar. Ja. Et praegu siis tegelikult siiamaani kokkuvõttes arvestuses on 4. ja 3. koha mehed. Segavad kaartis. Et kui praegu need mehed siin võibolla nii hästi ei tee, ma ei saa öelda, et ebaõnnestuvad, noh, kui sa 20 kiloga teed kordusi, siis tegelikult tugev mees ja jõuad teha, siis võib lüüa kaardid sassi ja... Pigem ma ütleksin, et see on rammumehe spordil iseloomulik, et on nii erinevad alad. Erinevad võistlejad ja igal ühel on erinevad tugevad küljed. Ja täpselt nagu Alar, see on tema Alar. Kui liivakotis natukene seal ei läinud nii hästi, siis praegu see vastu tegi praegu väga võimsa tulemuse. Ja mis me saame öelda, et siin näiteks Kaido ja Taavi puhul või siis ütleme seal teised mehed, kes 3. ja 4. kohta, et kui Alar tuleb sinna vahele, teeb hea tulemuse, tõuseb ise, aga segab teiste meeste kaarte ja ongi kõik, on, et võid kaotada hoopis koha, punktid, medali, mis iganes. Nii, et... Praegu vaatan Taavi seda tempot, siis ma arvan, et Taavi muutub päris tõsiseks selle numbri peale, et 20 on vaja teha. No Kaido... Kaidule sobib seala, tundub, et väga kontrollib olukorda, pani kiire tempo peale ja vaatab praegu, mida teeb Taavi. Igal juhul tõenäoliselt tundub, et kui Kaido nii rahulik on, siis ta on teinud ära vähemalt ühe kordus rohkem kui Alar, et kindlusta endal siit alal võit ja vaatab, kas on vajadus veel siis, mida teeb Taavi, kas pean rohkem pingutama või ei pea. Mõistlik on säästa jõudu, jah. Nii, Taavi teeb juba sellest rammumehe tõmmet, et saab põlle peale ära ja siis sealt lohistab edasi. Ja tundub, et aeg sai otsa ja sellest piisab, et Kaido rohkem energiat kulutama ei pea, aga... Alari tulemus Taavi ei löönud. No nii, et praegu siis selline seis, kus Kaido Kuusik, no nii on näha, et Taavi ise väga rahul ei ole. Ja Kaido siis 21 kordust võtab siit... Jõudõmbes alavõidu. Jõudõmbes alavõidu. Ja teine koht Alar Lõhmus ja kolmas Kaar. Kolmas neljas. Taavi ja Kaarel jäävad jagama. Just nimelt. Ka Kaarel tegi hea tulemus. Absoluutselt. No nii, siin on näha siis ka seda korralikku melu, millest ennist rääkisime, et rahvas on kohale tund ja juuli alguses, 4. juuli, siis Eesti Põllumajandusmuuseumis Ülenurmel Kambja vallas sai Eviko rammusarja esimene etapp toimuma. Ja loomulikult on korraldajad väga tänulikud nii vallale kui kõigile toetajatele. Ikka üks raskel ajal siiski õnnestus võistlus maha pidada. Ja naiste üldjärjestus esimesel etapil siis Viivi Järve 5. koht. Kairi Elias 4. koht, Helena Veelma debutandina võtab siit 3. koha ja Kätlin Piirimäe siis sai just ka kätte 2. koha karika ja kogus 21 punkti ning vaid siis 1,5 punkti rohkem, 22,5 punkti ja Marika Silm Võruste võtab siis Tartumaa rammunaise tiitli ehk siis Eviko rammunaiste sarja esimese etapi võidu. Jah, et algus oli väga hea Kätlinil, aga jah, Marika viimaste aladega rebis ikkagi lõpuks mööda.
Jah, no ikka, no ütleme, sport on selline. Ja, aga meeste arust... Vastin öelda veel, et lõpuni tuleb ikka võidelda. Lõpuni tuleb võidelda, täpselt nii on. Ja meeste arvestus selline, kus Alar Lõhmus 6. Koht, Kevin Martihin debütantina 5., Kaarel Kalve 4., Jaanis Krumins... Läti läks siis 3. 11 punkti, 3. Koht, Taavi Toome 25 punktiga 2. Koht ja Kaido Kuusik võtab Tartumaa rammumehe tiitli, ühtlasi ka Eviko rammu... meestesarja esimese tapivõidu ja 27,5 punkti, nii et 2,5 punkti Taavist rohkem, aga tasavägine võistlus ja loodame, et saab tulema hea hooaeg. Teid televaatajaid täname ja kohtume juba järgmisel laupäeval ikka TV6. Kohtumiseni. Kohtumiseni.